TMTV channel-or torfóttun aijja 25 tarík September 2019 buidbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amerikar New York UN-or headquarter-or mazé ehón UN-or conference solodde time-or mazé Amerikar President Donald Trump-e murubbiyanai goríyore sára duniyar mazé hár dórmor azadire mari gorédde mamala inor babote September-or 23 tarík goto cómbare New York-or mazé uggúa meeting goijjé. Meeting híbar mazé Amerikar President Donald Trump-e tokorir goijjé de time-or mazé sára duniyar mazé hár dórmor azadire mari gorédde mamala inor babote hámica abas di zaiyum en hoiyóre Donald Trump-or tokoriror mazé hoiyé. September-or 23 taríkor mazé zibá niki New York-ot UN-or mazé hár dórmor azadir mamalar babote Amerikar President Donald Trump-e murubbiyanai goríyore meeting goijjé. Meeting híbar mazé Amerikar President Donald Trump, Amerikar dui lombor President Mike Pence, Amerikar Foreign Minister Mike Pompeo, UN-or Secretary Antonio Guterres ítara beggún házir óiye. Meeting híbar mazé Donald Trump-e tokorir goijjé de time-or mazé hár dórmor azadire Amerikattú diyé de no, hár dórmor azadire Allar torfóttu diyé de, hétolla buliyóre hár dórmor azadir babote Amerikar hókumotor torfóttun hámica abas di zaiyum en hoiyóre Donald Trump-or boyanor mazé hoiyé. Sára duniyar mazé dórmor azadire mari gorédde in adde dórmor azadire mari goríbolla buliyóre kanun ókkol baindé de in joldittú joldi cancel goríbolla buliyóre Amerikar President Donald Trump-e tokorir goijjé de héçe hoiyé. Julair 17 taríkor mazé yó dórmor azadire mari gorédde dec ókkolor nomainda ókkol loiyóre President Donald Trump-e White House-or mazé dol óil. White House-or mazé dol óil de híntin beci issá nomainda ókkol aijjar meeting-or mazé házir óiye de híyanor mazé híbaye beca beci cúkuriya adai goijjé. Hár dórmor azadire mari gorédde héçe beci issá decór hókumotor zimmadar ókkole mari gorér, aró héndilla terrorist ókkole dórmor azadire mari gorér en hoiyóre Amerikar President Donald Trump-or tokoriror mazé hoiyé. Amerikar President Donald Trump-e nize baze soddari goríyore, lidari goríyore hár dórmor azadir babote meeting uggúa goijjé de híyanore UN-or Secretary Antonio Guterres-e beca beci cúkuriya adai goijjé. Amerikar Foreign Minister Mike Pompeo-ye International Religious Freedom Alliance buli hoiyóre gota haillar meeting-or mazé uggúa tonzim baindé. Tonzim baindé de híbaye sára duniyar loi miliyóre hár dórmor azadire mari gorédde mamala inor babote ham gorí zaibo en hoiyóre híbar tokoriror mazé hoiyé. Amerikar New York UN-or headquarter-or mazé ehón UN-or conference solodde time-or mazé UN-or conference-or bar kule Borma, Bangladec, Cina tinnán decór nomainda ókkole Rohingya musolmanor mamalare fáisala goríbolla buliyóre September-or 23 tarík goto cómbare boiçókor mazé boiccé. Hítara boiçókot boiccé de héçe tinnán hamor uore razi robbot óiye en hoiyóre hítara boyan goijjé. Ek lombor mazé Rohingya musolman ókkol ziín Bangladecor mazé sára loiye hítarare joldittú joldi repatriation-or hamore cúru goró. Borma, Bangladec, Cina tinnán decór nomainda loiyóre joint working group uggúa bañdón. Tin lombor mazé Arkan state-ore torki gorón ar Rohingya musolman ókkol ziín Arkan state-ot tákibo hítara ham hóros fafán gorí don. E tinnán hamor uore razi robbot óiye en hoiyóre hítarar elannamar mazé lekké. Bangladecor torfóttu zibá niki meeting-or mazé uiththé Bangladecor Foreign Minister A K Abdul Momen híbaye Bormar decór hókumote aij foijjonto Rohingya musolman loiyóre biccác no zome, aijjó repatriation goríbolla buliyóre honó kessú ham no gorér en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Meeting híbar mazé Bangladecor Foreign Minister A K Abdul Momen, Cinar Foreign Minister Wang Yi, Bormar decór torfóttun U Kyaw Htin Swe, ar UN-or Secretary torfóttu Bormar decólla buliyóre special nomainda hísabe zimmadar diyé de Christine Schraner Burgener-o uiththé. Christine Schraner Burgener-e Borma, Bangladec, Cina tinnán dec miliyóre Rohingya musolmanor mamalare fáisala goríbolla buliyóre razi robbot óiye de híyanor mazé beca beci cúkuriya adai goijjé. Miyabun townor elaka Taunggyi buli hoiyóre fara asé de híyanor dhake military-ye toitta gáñthi loiyé de 373 lombor therangore September-or 22 tarík háñzinna Arkan Army-ye sairó rahottú mariyóre gáñthi híyanore kobza goijjé en hoiyóre Arkan Armyr torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Kaintukka e gota ailla boyan goijjé. Hítara gáñthi híyanore sairó rahottú gíriyoré maijjé dé thaimor mazé military mora doccúa faiyé, Bormar decór militarir torfóttun MG42 hátiyar uggúa, MA rifle sairgúa, mortar sóuwa, RPG tinnúa, Bormar decór militarir head nouwa ar buzir uniform uggúa faiyé en hoiyére Arkan Armyr torfóttun goto hailla boyan goijjé. Gáñthi híyan loiyóre Arkan Armyr híkka military ókkolé larái salonor zoriya Arkan Armyttún hítararé larái sala foijjé dé en hoiyóre Arkan Armyr torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kain Tukkaiye boyan goijjé dé héçe hoiyé. Héndilla Ceng State-or uttore Kuekkain buli hoiyóre town asé dé, townor elakar mazé Kunsa dé Baiju buli hoiyóre fara asé dé, farar mazé maijja goto hailla dine din bor TNLA-r bagi loiyóre dé Bormar decór hókumotor military loiyóre beca beci larái soillé. Goto hailla TNLA-r bagi loiyóre dé Bormar decór hókumotor military loi larái soillé dé híbar mazé hodún nuksan óiye híyan sóiyi goríyore hóbor faa no za. Zaga híyanor mazé Bormar decór hókumotor military ar dé TNLA-r bagir dormiyanor mazé beca beci larái solonor zoriya Kunsa hodé fara híyanot accíl dé manúic ókkol beggún atarafor fara Kammentu Neng Hude Men Nong hodé fara hínor mazé zaiyóre faijja manúic ókkol sára loiyé goi. Ehón Bormar decór mazé bagi dé dé militarir dormiyanor mazé larái solér dé thaimot laráire cántir sáte tibilor uore fúraibolla buliyóre NLD-r hókumotor torfóttun kucíc goilleyó military ar dé bagi dé dormiyanor mazé larái homot dé nái, tiyar dé nái, dinottú din larái barer dé yiánoré dehá zar. TMTV-r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV-r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube-or mazé lekíle sai faribá. TMTV-r taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel-oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV-r taza taza hóbor loi onorar muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.